스쿼트. Viltu hún vera undir eða ofan á? Undir. Það er bara hárrétt hér. Hengi. Ert þú alltaf að fylla spannið? Herru, hvor byrja? Herru, það er bara hárrétt. Ja, það. Strangur í tún er ró. Eins og Þetta er alveg mjög fyndið. Þú voru að skilja það að gifta það. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ég voru að bóla kæði bótt. Nei, ég ætlum bótið. Mikið arfa hérna aðeins. Þetta er nákvæmlega. Þetta er nákvæmlega. Maður, þetta er nákvæmlega. Ekki að segja hérna, hoppa bara. Þetta er að búið. Koma sjón. Bara komin í þessu eitthvað. Koma þig. Bakk, lífbólæti. Biti, ég ætla að ná. Ó, þú veist að rasma. Farðið þá grindu ekki, maður. Já, á þetta bakk, og heitir við ekki um að tröfum stík. Það farði út í, já það. Hvor tekur ofta til? Þú eða Eva? Já. Rétt. Aha. Já. Herru. Hvað er besta stellingin að mati Eva? Trúppi. Herru. Þetta er að nefni. Hvað er lyftað? Lyftað? Það er það. Magni. Magni, þetta vilja þú. Já! Já!
Óskar er síðan núna. Óskar, takk. Sveimur leiðis. Hvor er stíð hana? Ára. Hvor þrýfir bílinn oftar? Þú eða hún? Ég. Það er rétt. Alvöru? Drekka. Í alvöru? Drekka. Aldrei bíl, aldrei. Drekka? Það var ást við fyrstu sín. Það var ást við fyrstu sín. Tíminn stóð í stað og umhverfið hvarf. Allt var Einn í grímur það. Hún er einan. Such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Más fuerte. Eres un lele. Það var yngsti bróður sem hafði loka orðið maður. Nei, jú, ég tók þetta. Hvenær á tindumamma henn ammæli? Hún Hildur tindumamma henn, hvenær á hún ammæli? Sjéééé. Hún á ammæli... Eitur svona ári. Ágúst. Mikið rétt. Hún á ammæli, ég held að sé áttunda. Rétt. Ég bara, það rétt. Woooo! Að mati Efu, hvað er furðulegasti staður? Furðulegasti staður? Vík í Mýrdal. Vík í Mýrdal? Er það furðulegasti staður? Hvað bara heim í ömmu? Það er í fjöri. Þetta er bara ekki rétt. Jú. Nei. Hvað var rétt í Efu? Blá, lúndur.
Jaha, helvíði. Drekka. Það er gaman. Þú veist alltaf að taka sjópa fyrir það. Það er bara að fara inn og leggja þundir. Ég er bara líka að vera bara dýr að vera inn í kvöld. Líklega verður, spila þetta. Og alla gestirinn? Já. Alla? Alveg þess? Yes, yes. Er engin gestur sem við elskar ekki? It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, the look in your eyes, or is it this dancing juice?